Masih soal polusi, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengungkapkan akibat kualitas udara yang buruk, Presiden Joko Widodo batuk selama lebih dari 4 minggu. Sandiaga merasakan kualitas udara Jakarta yang semakin tidak sehat, khususnya saat berolahraga pada pagi hari. Sandiaga pun menyebutkan buruknya kualitas udara Jakarta juga telah berdampak pada sektor pariwisata, khususnya ajang lomba lari maraton internasional di wilayah Jabodetabek yang kini mendapatkan pertimbangan dari calon peserta akibat kualitas udara yang buruk. Hal ini dikhawatirkan dapat menurunkan minat berwisata di ibu kota Jakarta. Dari segi pariwisata sudah ada beberapa kegiatan yang mendapatkan catatan. Mesti seperti misalnya ada lomba lari maraton internasional yang di sekitar Jabodetabek ini ada catatan mengenai kualitas udara yang tidak sehat. Nah, ini banyak sekali para calon peserta sports tourism atau wisata berbasis olahraga ini yang mempertimbangkan ini. Dan jika tidak ditangani dengan baik, ini akan berdampak buruk terhadap reputasi maupun juga penyelenggaraan event tersebut. Dan akhirnya berdampak juga kepada penurunan minat untuk berwisata, terutama di wilayah Jakarta yang tetap menjadi gerbang wisatawan nomor 2 setelah Bali dan Kepri, 3 teratas untuk kunjungan wisatawan mancanegara. Ini ada langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.